Bueno, en el día de hoy tenemos un fotón carguerito que presentó problemas en el embrague, un ruido extraño y luego le olía mucho a quemado. Miren cómo salió el rodamiento, dañó el rodamiento del embrague. Esto fue lo que dio el olor a quemado y el ruido extraño. Miren el prensador, cómo se dio fuego prácticamente. Miren. Por eso cuando comienza a sonar un chui, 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 a pisar el embrague, hay que estar pendiente mucho de que ya eso es el rodamiento que nos está avisando que está reseco o con problemas. No dejen que se desvaren así. Aquí hay que cambiar el kit de embrague completo. Miren el rodamiento como quedó. Miren el prensador. Miren cuando la temperatura que llegó, miren cómo dejó la marca. Bueno, miren cómo quedó el rodamiento ya afuera, hundido completamente. Miren el disco, ya estaba muy gastado, pero siguieron dándole así. El prensador, miren, ya estaba rajado. La temperatura hizo que se rajara. Este kit de embrague tenía que estar informando que ya se estaba deslizando, que ya le estaba sonando el rodamiento, pero no tomaron en cuenta eso y le dieron hasta que se fundió y se dio fuego.